বিহাৰ নিৰ্বাচনত পৰাজয় বৰণ সহজভাৱে ল'ব পৰা নাই বিৰোধী মহাজোঁটবন্ধনে। ইখনৰ পিছত সিখনকৈ বৈঠকত অংশগ্ৰহণ বিৰোধীৰ উচ্চপদস্থ নেতাৰ। কেৱল মহাজোঁটবন্ধনেই নহয়, সমগ্ৰ বিহাৰৰ ৰাইজেই মানি ল'ব পৰা নাই এই ফলাফল। এই মন্তব্য AICCৰ সাধাৰণ সম্পাদক KC বেণুগোপালৰ। নিৰ্বাচনত NDA কেনেদৰে 90%তকৈ অধিক আসন লাভ কৰিলে সেই সন্দৰ্ভতো নিজাববীয়া তদন্ত আৰম্ভ কৰিব কংগ্ৰেছে। 1-2 সপ্তাহৰ ভিতৰত গভীৰলৈ গৈ প্ৰকৃত ৰহস্য ফাদিল কৰাৰ হুংকাৰ প্ৰধান সম্পাদকগৰাকীৰ। ইয়াৰ লগতে ECI একপক্ষীয় স্থিতি লোৱাৰ অভিযোগ উত্থাপন কৰিলে কংগ্ৰেছৰ ৰাষ্ট্ৰীয় কোষাধ্যক্ষ অজয় মাকেনে। বিহাৰৰ নিৰ্বাচনী প্ৰক্ৰিয়াটো যথেষ্ট সন্দেহজনক আখ্যা দুয়োগৰাকী নেতাৰ। This is not only for Congress, entire Bihar people are not believing it. Our alliance parties, we discussed with all of them, they are not believing it. And I don't know, media people also, whether you believing or not. Because 90% plus strike rate for a political party, which has not happened in Indian history. Because that 90% strike rate happened there. And we are doing a thorough analysis, we are collecting the data, we are doing a thorough analysis. Within 1 or 2 weeks we will come with a concrete proofs. It's completely questionable. This is not, continuously we are talking about this process of electioneering. Election Commission is totally one-sided. Whatever they are doing, there is no transparency at all. This process is questionable. Not only yesterday, when after Haryana election, we told about this. Immediately after the Haryana election result, we told about this Haryana election rigged. Nobody believed that. Now we come with evidences that the election commission questioned that evidence. Therefore, I think Bihar also we will come with the concrete proofs. पूरे के पूरे चुनाव प्रक्रिया पर शुरू से ही प्रश्न चिन्ह लग रहा है और जब चुनाव की प्रक्रिया में प्रश्न चिन्ह लग जाए तो रिजल्ट इस तरीके से अप्रत्याशित होंगे। कभी भी किसी भी समय के ऊपर इतना स्ट्राइक रेट 1984 के अंदर भी कांग्रेस का ये स्ट्राइक रेट नहीं था जो कि इस वक्त बिहार के अंदर बीजेपी का स्ट्राइक रेट 90% से भी ऊपर स्ट्राइक रेट, ये किसी को भी उम्मीद नहीं थी और इसमें दाल में काला नजर आता है। उसको पूरी तरीके से गहन इसकी छानबीन होनी चाहिए, डेटा का एनालिसिस होना चाहिए और केवल हमारे अलायंस पार्टनर्स और कांग्रेस के ही नहीं बल्कि पूरे के पूरे बिहार के वर्कर्स के पूरे लोगों के फोन आ रहे हैं और कह रहे हैं कि किसी को भी ये उम्मीद नहीं थी और कहीं ना कहीं पे गड़बड़ियां हुई हैं।